oleme Kivisildnik, me oleme Koidula muuseumis, see on küll Koidula ja Janseni muuseum, sest silt on üle kirjutatud ja parandatud seina peal. See on üks minu lemmik silte siin linnas, tõeline disainime. Aga me oleme siin väga mitmel põhjusel, me tähistame suure väliseesti luuletaja Kalju Lepiku 100. sünniaastapäeva ja me esitleme Nõukogude Eesti kirjanduspolitruki Endel Sõgeli poja Urmase mälestuste raamatud Sõgelite saaga. Meil on siin külalised, üllatuskülalised, neid esitleme hiljem. Aga Kalju Lepikuga seob Endel Sõgelit üks piinlik asjaolu, nimelt see, et ega siis korralik politruk ei saanud nüüd väliseesti kirjanduslubaga. Kalju Lepik oli keelatud autor, aga ühe väikese erandiga. Oli selline väliseestlastele mõeldud ajaleht Kodumaa, mis pidi tekitama nostalgiat ja tekitama kõhklus ja kahtlusi kapitalistlikus maailmas. Ja selle lisana anti välja üks väike vihik, mille pealkiri oli Sina oled kuusik, mina lepik. Umbes nii see värsirida kõlas, mis oli raamatule pealkirjaks pandud. Ja selle väikese lepiku ainsa eelmise okkupatsiooni ja ilmunud raamatu koostaja ja eessõn autor oli Sõgel. Ja Sõgel, sellest Sõgeli maailmavaatest ja eessõnast on siis meil koostatud Kalju Lepiku luulekava, mida te varsti kuulete. See toetub siis lihtsusele, rahvalikusele, sellisele Eesti sellise maarahva elule ja rahva luulele. Ja seal ei ole siis selliseid luuletusi, mis võiksid anda välise Eesti propagandistidele võimalusi. Neid luuletusi on meie kavas välditud. Sõgeli töö ei oleks tühja läinud, jätkame tema tsensuurid edasi. Ja mis me siis pikalt, ega Kalju Lepik võiks olla tuntud autor, aga tegelikult ta peensusteli tuntud kindlasti ei ole. Minu omal ajal koolis õppides ei saanud sellist nime kuulda koolis nagu Lepik ülikoolis õppides. Ei saanud ma sellist nime kuulda, aga ülikoolis sain ma küll Kalju Lepikut lugeda, sest ülikooli raamatukogus oli erifond. Ja erifondis oli lugemissaal ja see oli 80. alguses. Siis võis minna sinna saali, küsida sealt midagi lugeda. Need olid kas ühe kolmnurkse templi või kahe kolmnurkse templi, olenevalt sellest, kui suur kurjategija see välise Eesti autor oli. Tavaliselt oli kahe kolmnurkse templiga. Need väga ohtlikud autorid. Aga kui sa suutsid välja mõelda mingisuguse uurimisteema, mina mõtlesin alati välja Ristikivi looming, Bernard Kangro looming, Kalju Lepiku looming, siis näitsin ette üliõpilas pileti ja võtsin raamatu ja lugesin. See oli väike saal, palju väiksem kui see tuba siin. Seal oli võibolla 12 nagu väikest lauakest ja pooled olid kogu aeg nagu teadlaste all. Aga seal oli kuus vaba kohta veel alati. Kui oli tahtmist ja jultumust, siis oli võimalik ka Lepikut lugeda, mida seda tegi. Aga ma tahan nagu lisaks tema luulele, mida on väga hästi võimalik ju tänapäeval kätte saada, kirjastus Ilmamaa on välja andnud kogutud luuletused ja Ilmamaal on ka teisigi Lepiku väljendada. Aga ma räägiksin ühest raamatust, mis võibolla ei ole nii tuntud. See on Rein Kaljumägi nime all ilmunud raamat Lundis 67. aastal, see on romaan. Ja sellist autorit nagu Rein Kaljumägi ei ole olemas, see on pseudonüüm. Selle taga on kaks autorit, tuntud väliseesti proosakirjanik Arvo Mägi, kes on siis selle storyline autor, kes on selle loo kirjutanud, ja Kalju Lepik, kes on siis kirjutanud siia igasuguseid vahevalu. See on satiiriline romaan väliseestlaste elust, aga siin ei nimetata nagu Eesti nimesid, siin on sellised võõrad ja võõrapärased nimed, tegevus toimub kuskil saarel. Ja see raamat on päris naljakas lugemine. Üks kas võib alustada sellest, et siin on tehtud selliseid lihtsaid nalju, et autoportrees, autopilt on siis nagu siin autori autoportrees ja nii edasi. Aga ma loeksin siit ette mõned teksti näited. See koosneb tema all pealkiri sellel romaani pealkiri on Tuuleveski 41 koltunud kirja lisadega. Ja need lisad on kaunikesti huvitavad. Ja lisad on ka sageli Lepiku kirjutatud. Üks lisa, see on 20. peatükk, on meeskonna nimestik.
Ja siin meeskonna nimestikus on siis hingeteadlane, tõuteadlane, seltsiteadlane, ajalooteadlane. Kõik need teadlased on lahti kirjutatud, kes nad sellised on. Ja ma siin võtaksin näiteks kaks teadlast. Esimene on arvuteadlane. Ladina keeles homostatistikus. Selle mehe ülesandeks on numbritega tõeks teha seda, mida vaja tõeks teha. Kui tuleb selgeks teha, et ühe linna või vürsti viinamäed annavad 10 aasta jooksul rohkem saaki kui teise omad, või kui neid ei anna, aga on loota, et nad 20 aasta pärast seda teevad, siis kutsutakse niisugune arvuteadlane kohale, kes asjaga väetitele lastele ära seletab, nii et selle kohta mingisugust kahtlust ei ole. Arve selle jaoks ei tohi mitte välja mõelda, vaid need tuleb kirjutada sealt, kus neid leidub. Kõige kergem on teha, on seda teha arvutamiskambri laest, mis seetõttu tihti kipub lagunema. Ja järgmine teadlane on jõuteadlane. Jõuteadlane, see on mees, kes kõike kõigest paremini teeb, lippab, kargab, pillub või peksab. Et võõrastel maadel neid omadusi vaja tuleb, siis pole selle mehe kaasa võtmisest vaja pikemalt juttu teha. Nimetada võib, et kui see mees nende asjade peale kange on, siis saab ta palju seekleid ja kolib võõrale maale elama nagu mitmed kuulsad lauljad ja tantsijad. Aga seaduses on ette nähtud, et muu kui peksmise eest raha ei tohi võtta. See on siis Kalju Lepiku, tõenäoliselt Kalju Lepiku stiil, aga nad kirjutasid osa neid kommentaare koos, nii et siit kumab Kalju Lepiku stiili kenasti läbi. Ja siin on ka mõned luulenäited. Arvo Mägi oli muidugi ka luuletaja, aga ütleme suhteliselt selline vähese särtsuga luuletaja, nii et see 18. peatükis toodud laul, mida Vatsa Pedro laulis purjus peaga, klab nii. Kõik, mis meile olnud püha, pastla tants, mis üha, ikka üksti üks kord aastas. Jumal, see on nüüd väga keeruline välisma nimi, ma olen keskenduma, et ma suudaksin selle välja öelda. Ikka üksti üks kord aastas, Donkijana selle laastas, põllu õlu, põlu alla, kotimehed kotist valla. Hapu kapsast sea jalga, kargab tants, ei tants nii alga. Puhu pilli ja lipki lehvi, austa rikast, põlga kehvi. Ja nii edasi, nii edasi. Kõlab nii nagu üks õige luuletus peab kõlama. Ja nüüd ma lõiksin teile ette ühe väga sellise toreda peatükki. See on 16. peatükk, mille pealkiri kõlab luuleliselt, aga on nagu on tuulepükste luuletused. Lugupeetud lugeja, kas ta hane sult piima sisse ja kirjuta siia, vas vilkstu vasikajalga, kommer koerajalga. Riigi tuli sa rauaga üle, siis sa alles näed. No ja see on jõutud ka piisavalt ruumi, et võiks siis piimaga kirjutada, mida tarvis on. Et ühesõnaga selline romaan välise eestlaste elust. Aga ei ole ta kõige tähtsam proosakirjanik, Eesti väliskirjandus ajalooski mitte. Ära võib märkida veel, et üks kriminaallugu 54. aastal, kus on kirjutanud vist 5-6 väliseesti autorit, muudulgas ka Ristikivi ja Ilmar Talve, on hästi väikese vihikuna kunagi ilmunud. Ma ei mäleta, kelle juhtum see enam oli, ma ei ole seda lugenud, aga see on väike brosüür ja sellist teist proosaraamatu mahtu Lepiku proosatööd meil ette näidata ei ole. Nii, aga siis ma annan hea meelega sõna Leonorale, et luged ette Kalju Lepiku kaunimad luuletused, mis kindlasti ka ära sõbelil oleksid. Seltsimees sõbelil oleksid väga meeldinud. Tere! Minagi siis tähistan Kalju Lepik 100. Ja siin on siis tsensuur mulle välja valinud. Nüüd tsensuuri veelmas rollis oli härra Kiisel. Minul on karvased sääred ja karvane rind. Kogu küla peab ahviks mind. Minul on õige jäme tõrre põhja hääl. Õhtul hilja, kui hõikan kodumäel. Aga mu süda on vaba, vaba kui lind, siiski linnuks ei pea keegi mind.
kingsepp kõrtsis. Päeval kopsis ja õhtul jõi, ükskord rusika lauale lõi. Kõrtsimees, enam su solki ei taha, jätan joomise hoopis maha. Lappisin vanu ja tegin uusi, raha kantsin su õllekruusi. Naist ei ole, vald on täis lapsi, kõrtsimees vala veidi napsi veel. Ütles ning rusika lauale lõi ja siis edasi jõi. Aga nüüd on siis juba Topsi sõbramatus. Oli meil usta sõber, sügise eel heitis voodi. Enam ei tulnud kaasa kõrtsi, ei õllepoodi. Ja kui langesid puudelt viimased sügislehed, mängisid leinamarssi mundrites pritsimehed. Spordi ja haridusseltsi poolt kanti plekist pärgi. Nukrana Topsi sõbrad läksime kirstu järgi. Tormasid taevarannal takused pilved õprad, palja päi leinasime vara lahkunud sõpra. Vahest homme on juba taevas kandled ja roosid. Täna veel viimast korda hüüame kooris proosid. Veel üks mees, on kõik mehed, aga noh, ma ei tea, võib-olla tuleb see nüüd pärast naisest kõrst. Loodame. Mängumees. Õhtu tulekul suleti uksed ja tuled surmati lees. Raagus kase all viiulit mängis külarahvale mängumees. Hallist sügise sajust kostis kurb kaeblikku viiuli häält. Jäid külas suletuks uksed, ainult kodutud tulid mäelt. Seisid palja päi hallis sajus, musta madala taeva all ja laulsid mehega kaasa kodust punaste pihlade all. Ma armastan neegritari. All sadamas on viinipaar, kus tantsib võõras neegritar. Trumm taob ja nutab kurbkitar. Ma olen nagu armund narr. Suu ammuli ja hinges põud, nii võlub mind ta elujõud. Suu ammuli täis küsimust, on sneeger hall või süsimust. Ragiseb, ragiseb, kärts ja põmm, tähed on vargad ja kuu on võmm. Öö on vangla ja varjud on trellid, trahteris istud ja konjakid tellid. Nurgas lõõts otse kui emis röhib, mökitab trumm ja saksofon köhib. Tüdrukud näitavad paljaid reisi, sulle ei keegi, vahivad teisi. Ragiseb, ragiseb, kärts ja põmm, teised on vargad ja sina võmm. Ma olen noor ja armetu pianist, kell üks ainus noot on ja see on list. Kell üks ainus noot on, üks ainus list, üks ainus haud ja üks ainus rist. Must neegritar sadama trahterist. Ma mängin näidendis statisti, kes kannab üle lava risti. Pääs, pärg ja ülakeha paljas. On siiski sappi selles naljas. On siiski sappi, rist on must. Mul kadus näitlemiseks lust. Kuu on katusel, karjub kui kass. Kuul on kuradi kähe pass. Tähed on rosinad taevas aias. Ise ma vaim siin surma aias. Küllab ma ükskord endale kosinnad taevas aias eest tähtede rosinad. Keskööl lehvitan valget lina, näidates elule pikka nina. Olin ma purjus või olin ma kaine? Ikka mind hülgas must neegri naine. Olin ta vang, nüüd olen vaba, kasvatan sarvi ja karvast saba. Lõpuks ma tabasin õige noodi. Armunu lõpsiht on alati voodi.
Sa sündisid sääl, kus voolab niiger. Su isaks on ahv ja emaks tiiger. Su rinnad on kõrged kui tatlipalmid. Päev-päevalt sa maitsvamaks viinaks valmid. Ja kui sa kord maitsvamaks viinaks valmid, siis komblus valve keelab mu salmid. Ja siis on üks veel. Aktus. Jäid maha algusjaamad, maapakku, uus asukas. Ei enam saamata saamad, kui naisel uus kasukas. Ei enam kohvri otsas loe värsse raamatust. Kõik kaunis on saanud otsa ja otsa saanud saamatus. Korda aastas vesised silmad, kui under on aktusel loet. Jah, rõsked on Stockholmi ilmad ja segane maapao poeet. Me kestame üle aja. Ees eidele sosistab eit. Mu tütrel on Kanadas maja. Ei keegi saa murda meid. Käib värsi jalg oma rada. Siis käte plagin kui punkt, fuajeedesse jutuvada. Käin ühe kui paastuja munk. Mu kambri seinal on viiralt, kõik põrgu ja kabaree. Kõik, millesse uskusin siiralt, viib tuul üle mälari vee. Sellised loodused. Ole hea, hea. Võta jutu järg üle. Ja. Tere kõigile! Mina räägin siis ühest sündmusest, mis Eestimaal on 18 aastat toimunud seoses Kalju Lipikuga. Nimelt alates aastast 2003 korraldatakse tema sünniaastapäeva ajal Kalju Lipiku luulevõistlust. Ja see luulevõistlus on siis vaba kõigile, enamasti küll harrastusluuletajatele. Ja peab esitama seal siis 5 minuti jooksul oma mitte ilmunud luulet. See võistlus on ellu kutsutud Kalju Lipiku perekonna poolt. Nad toetavad rahaliselt, aga kindlasti on suur osa ka Koeru vallal, siis Koeru koolil õpetajatel, kes seda organiseerivad. Ja enamasti on see toimunud Aruküla mõisas. Aga täna oli Koeru kultuurimajas, sest seal on ruum suurem, et hajutatuse tõttu ei olnud võibolla nii hubane, kui see mõisa üritus on. Mina sattusin sinna esimest korda, ma olin küll kunagi varem lugenud sellest ja mõelnud selle peale, aga kõik oma varasemalt 8 aastat, kus ma aktiivse lavaluulega tegelenud olen, siis ma olen osanud põuetrislemmidel. Aga kuna mitu korda on juhtunud seda ära võitma, siis mõtlesin, et läheks nüüd millegil muule ka proovima. Sest seal on siis 3 vanuseklassi. Põhikooli omad võistlevad, siis gümnaasium omad ja siis täiskasvanud ka. Ja kui nüüd mõelda, et kes sealt nagu niiks tuntumatest nimedest on võitjaks tulnud, siis algusaastatel 3-4 aastat järjest võitis Kalju Enniku aastal 1977 on ta noorte autorite kogumikus avaldanud oma luuletusi. Varasemalt siis noorus nii edasi. Aga hiljem oli ta oma kodukohast tudus kirjandusõpetaja ja enne oma surma 2010 avaldas veel Mart Murde nime all loomingus ootamatult häid luuletusi. Ja kuna ei teatud, et kes see Mart Murde on, siis Toomas Vindiga juhtus niuke lugu, et ta kirjutas selle kohta kuskil arvustuse, et on uus täht on sündinud ja hiljem oli väga pettunud, kui selgus, et Mart Murde nime all on vana tuntud luuletaja Kalju Enniku ja kirjandusõpetaja. Siis ta kirjutas sellest pikema novelli Ajakirjaniku sünd aasta hiljem. No, üks põnevaid asja on juhtunud. Ja teine, keda teatakse
Kalju Õnnikul on ilmunud ainult tema eluajal üks luulekogu, Roheline süda. Eks ta pühendus rohkem kirjandusõpetaja tööle. Aga teine tuntum nimi on siis aastail 2008-2009 võitis kaks korda Sule Voll, kellel on ilmunud mingisugune minu mõnest 8 luulekogu või rohkemgi. Aga enamasti on need luuleharrastajad ja mida ma pean ütlema, et on märgata kindlad koolid, kes osalevad. Et siis Järvamaa koolid on kohe kindlasti, aga Tallinnas näiteks Tallinna 32. keskkool, Viimsi gümnaasium, kes olid ka sel aastal arvukalt esindatud, Kadrioru Saksa gümnaasium, Viljandi koolid. Minuga oli huvitav lugu, et kuna mul omal transporti ei ole, siis ma pidin siit startima hommikul kell 6 üritusel, mis hakkas kell 11. Sõitsin 3 mööda Eestit ringi tuljava bussiga, mis peatas igas kohas. Sõutsin 3 pärast Koeru. Aga õnneks koha peal selgus, et minule üllatuseks olid Auduru koolist tulnud põhikooli lapsed sinna osalema. Ja siis ma sain nendega tagasi, kolm last ja õpetaja ja mellin sinnast peale. Ma pean oma saba kergitama ka sellepärast, et need lapsed alustasid aasta alguses esimesel koolinoorte Pärnu Prõmmil, võitsid ära oma vanuse gruppides ja siis käisid ka vabariiklikul võistlusel. Ja nüüd seal 6 põhikooli osaleja seas võeti kõik 3 kohta. Nii et Grete Leas, Kadi Mumme ja Evelin Mets olid need. Et nad väga palju luulet ei ole kirjutanud, nagu nad ise tunnistavad, aga mõned head asjad need tulid ikka. Üllatas mind gümnaasium õpilaste tase. Seal oli päris häid autoreid minu jaoks. Ma ei oska küll võrrelda, mis varasematel aastatel on, aga võib-olla mõnest Emma Lotta Lõhmus võitis ja Liisa Veski oli teine. Neist võiks kuulda ka. Gümnaasium osales 14 võistlejat. Ja täiskasvanutel oli selle aastal küllatavalt palju 11. Aastat on olnud rohkem vähem. On olnud ka aastat, kus on üle 40 võistleja igal pool olnud. Nii, mis siis juhtus? Mina sain tagasihoidliku teise koha ja ma olin sellega väga rahul. Et žüriis on tavaliselt olnud nüüd viimased aastad, 6 vist Jaanus Vaikso kindlasti, tänavu oli Kristiina Ehing ja Jaanika Kroonberg ja siis mõned kohalikud, kas kirjandusõpetajad või kultuuritegelased veel. Et ikka kirjanik on seal olnud, see sama Sule Voll on olnud Karl Martin Sinijärv, näiteks Ilmar Troll on kord või paar, keegi seal on Jürgen Rooste. Nii et žüri on päris tõsine. Ja mulle meeldis, et täna on võitja. See on siis Richard Sepajõe, kes on Tartus nüüd ülikooli esimesel kursusel, aga ta on tulnud sinna elakategevalt Laekveres, aga gümnaasiumis käis Tallinna 32. keskkoolis ja sealt kaudu ta siis on käinud ka gümnaasiumi ajal seal võistlemas varem. Ja nüüd tuli siis, kuna ta hammas verel, seal käivad mitu aastat järjest mõned pidevalt nagu osalevad ja hiljem teevad edasi. Ja kolmanda koha sai Taivo Jürjo, kes on siis ka alustanud gümnaasiumi ajal, aga pärast seda täiskasvanud on 4 viimast aastat osalenud, kogu aeg on esikolmikus olnud, see aasta jäi kolmandaks. Ja ta kannab nüüd kirjaniku nime Jan Merkurium on tal varjunimi. Aga nüüd näiteks ma tooksin siis, mida siis Richard kirjutas. Richardil olid hästi lühikesed vormid ja need olid enamasti lõbusad ja humoorikad. Näiteks siis mul on kirjas selline. Peegel ütleb mul, et juuksur lõikas mullet. Seda sorti asjad. Et mullet on siis selline soenguvorm, kus eest on hästi lühikseks võetud ja tagant juuksed on pikad.
Noh, ja lõpetuseks ma loeksin ühe enda luuletuses ka, et mida ma seal esitasin, selle 5 minuti jooksul ma suutsin esitada siis 5 luuletust. Läksin teadlikult riimi luule peale välja, sest enamasti rahvas seda tahab, kuigi üks esimene oli ka vabavärsis. Nii. Ärkamise koloriit. Ma tõusen vara enne 5. Pea täis on viirastusi hulle, vean paperille kriksatulle. Ja enne ma ei lahku siit. Kui valmib unelevaid lõlle ning aiu jäänud ainult 0. On ärkamise koloriit. Eks hiljem loobin pliidi tulle, kui pilpaid käsikirja rulle, kus puudub vaimu hõbeniit. Ei kulda ega karakulle, päev lõhkab loodud seebimulle, kui kriitilisin dünamiit. Võibolla tundub see võistlus olevat natukene, noh, mitte nii laiaulatuslik. Aga kujutan ette, et kui üle terve Eesti oleks, et kõik luulelugejad koos, 100 inimest ei jõua ju ära kuulata. Nii et selline võibolla rohkem nagu piirkondliku valikuga ta on, aga külalised on ka mujalt kokku tulnud. Ja Audru tüdrukud olid igatahes pärast väga rõõmsad. Nad on käinud 3 võistlusel korra Pärnus siin võitnud, siis on käinud Tartus koolinoorte intellektika luulelugemisel ja seal saanud auhindu ja nüüd siis veel Kaljulepikul ka. Et kindlasti see noorte puhul on väga mõjus ja ma usun, et ka nendest koolinoortest, kes seal on, hiljem võime kuulda. Richardiga ma rääkisin, ta ütles, et ta kindlasti hakkab osalema ka Poetry Slamis, sest tema luuletused olid just sellised, mis Poetry Slamil hästi peale lähevad, niisugused killud ja sobiksid sinna. Et ei midagi selles mõttes nagu väga lepiklikku ei olnud. Aga aitäh teile! Hakkame jõudma sõgelite saugele lähemale, aga veel mõni sõna Lepikust. Et Lepik on selles mõttes nagu fenomenaalne autor, et tema esimene raamat ilmus 1946. aastal. Ja selline lõbusam ja särtsakam luule, keda me kodu Eesti autoritest tunneme siis Viidingu, Runneli või Peieri nagu raamatutest, siis tema tegi seda asja oluliselt varem. Ja selles mõttes, no kindlasti võib öelda, et Alle oli ju ka enne teda, aga jah, et selline, kes on suures koguses väga head, väga terast, väga vaimukat luulet kirjutanud, siis ma arvan, et Lepik on ikkagi enam-vähem esimene selline autor. Et teised on ikkagi need, kes tulid tema järel. Ja kuna Pärnu noored on väga edukad, Pärnu kandi noored, siis me ei saa seda öelda ka vanemate Pärnu luuletate kohta. Barbaros on meil siin pidevalt käsil, et ma olen võtnud nende südamasjaks, et tutvustada luuleraadios kirjandusmuuseumis ilmunud 2 köite, see on 2. köide, 2 kolakat köide, et Barbaruse ja Semperi kirjavahetust. Ja ma loeksin sellest kirjavahetusest, et ühe katkendi Barbaruse kirjas Semperile, see on kirjutatud Pärnus 39. aasta augustis. Armas Assun, olen noil põuapäevil kaalunud, kas ei saaksid Pärnus merde vett kuidagi sisemaale pukani juhtida, et ka teised võiksid osa saada suhtlusmõnudest. Olen viimase paari nädala jooksul tõesti järjekindlalt ujunud, kui mitte lõunapaiku, siis õhtul, sest töö on hooaja lõpul rahulikum. Muide, ma arvan, et siin on käsikirja valesti loetud, siin peaks olema muidu on ikka minu töötempo vaibudes vesi külm olnud, ent eile õhtul näitas mees onnide kraadiklas 26 kraadi. Eks ole ilmastiki üllatav, nagu maailmasõja eel. Eile oli küll Marsi värving vähem punane, kuu polnud nii mõrvatsev ja giljotiiniline nagu kunagi Oscar Wilde'i Salomee lavastuses ja täna on lehed veel optimistlikud rahu suhtes, end kauaks. Kord tuleb ometi valmistet relvad tööle rakendada.
eks siis ilmus Abatähtki ja muud pahaendelised asjad. Moskva üllatuse järel on kindel, et poliitiline romantika on kadunud ja asemel astub realism, isegi jõhker, omakasu püüdev naturalism. Et see barbaruse kardetud või ennustatud poliitiline naturalism tuli ja tuli selle tüübi isikus, kelle poja mälestasi, me hakkame siis nüüd siin esitlema, olge head, kallid külalised, astuge kaamera ette. Nii, meil on siin härra Leer, Jaak Leer, kirjaniku nimega kirjastus, ma olen küll unuks. Tegime uue kirjastuse igaks jooks, kuna raamat on intrigeeriv, urgel. Kirjastus urgel. Ja see tuleb Urmas Sõgelist, põhimõtteliselt see nimi. Ja päris nimi on mul Martin Aare, kõrval on Andres Raid, kes kirjutas järelsõna sellele raamatule. Ja kui nüüd rääkida, kuidas raamat üldse ilmavalgust hakkas vaikselt nägema, on sellest, et me andsime 2015, kui me andsime välja sellise raamatu nagu Hoiab oma leib, mis oli Nuka Aeksi Kelneri pöörased memuaarid. Väga soovitan. Kas ei ole mitte audioraamatuna Nume raadios olemas? Yes, Andres luges selle sisse vist isegi. Ja see on seal olemas. Jah, osa vähemalt küll. Ja saab seda sealt kuulata, võib posta, vist on veel alles, et päris läks nagu soe sai, et oli üsnagi kõigil äratundis rõõm oli palju seal. Ja samuti, mis neid mõlemaid raamatuid ühendab, et nad on väga avameelsed. Et Sõgeli raamat nüüd tuleb kohe välja, et vaatame, mis, kui palju see nagu vastukaja hakkab saama, aga lugu oli selles, et Urmas Sõgel luges selle raamatu või nõhtame selle oma mõtte diktofoni peale, sest ta oli saanud tegelikult insuldi, ta ei saanud kirjutada enam ja isa käis ta juures, minu isa Mart Aare käis ta juures 3 aastat ja siin nad seda tegid. Et nüüd on mul seifis, on käsikiri, kus igal leheküljel on Urmase algiri, et kõik on õige. Üks käsi töötas veel. Jah, põhimõtteliselt jah, et ta siis sai selle laadse insuldi, et kus pea töötab ja keha on nagu probleem. Ja Urmas Sõgel oli selline mees, täna ta on kõik juba surnud, ta suri eelmise aasta detsembris, täpselt siis kui käsikiri valmis oli. Et oli selline mees, kes sündis, ma ise siin irnusin, et konfiskeeritud hõbelusikas suus. Et tema pere sai nautida siis kõiki neid hüvesid nõukogude ajal, millest üks tavaline nõukogude inimene võib ainult unistada. Ja mille laadselt elulad kindlasti oleks saanud endale lubada kodanlikus Eestis. Ja sellega on selline huvitav lugu, et see raamat tegelikult ongi selline tore 100 aasta pikkune ringreis, mis algab siis Urmase vanaisest Jaan Sõgelist, kes oli Põlvamaalt pärit, tegeles õlleveoga, oli ära välja teeninud täieliku usalduse, Tartu õlletehase täieliku usalduse, mida ta ühel hetkel otsustas kuritarvitada ja teadsetel tulid maanteröövlid kallale ja seda viite sotti, mis tal oli, seda enam ei ole. Ja siis sealt edasi hakkas ta Vasselinnas poodina. Jah, selle rahaga tõenäoliselt siis. Võitis algkapital tuli nii nagu ikka. Ja ta hakkas poodi pidama, aga poodidega oli selline lugu, et poed hakkasid ükshaaval maha põlema. Ja kindlustuselt tuli jälle raha ja siis ta sai võimsamaks oma seda impeeriumit ehitada nende rahadega. Ja kolmandal korral kahjuks juhtus selline lugu, et pood läks selle põlema. Tuletõrje tuli kohale, nad said tulekontrolli alla ja jäid valvesööseks. Ja kõrvalhoones märkasid mingi kuma. Nad siis Jaan Sõger oli ise ära läinud, eks ole. Ja siis kutsusid ta naise, ütlesid, et tee uks lahti, vaata, mis see toimub. Aga seal olid küünlad ja õlikaltsud. Nii et nagu sa ütlesid, viid sütikuga pomm oli põhimõtteliselt. Tüüpa ära sõitud. Ja sellest tulenevalt Petseri kohtus 7 aastat vanglakaristust. Ja siis täielik laastumine, eks ole. Ja
siin siis peituvad tegelikult selle Endel Sõgeli, kes oli Urmase isa, hilisem siis kirjanduspolitruk, tema siis selle juuni kommuniste, üldse kommuniste juured. Tema gümnaasium jäi pooleli, pärast seda ta ju mingit õiget haridust ei saanud. Ühesõnaga Endel Sõgel siis, kes hiljem oli 30 aastat Keele ja Kirjanduse Instituudi direktor, tema haridus oli lõpetamata gümnaasium ja mingi parteikooli laadne moodustis. Mingi madruste kool. Midagi oli täiesti fenomenaalselt. Ja võib-olla räägiks Andres ka paar sõna, mis sa seal järel sõnast kirjutasid? Tähendab, ma haarasin kõigepealt sellest ideest iseenesest kinni, sest ma olin kokku puutunud Urmasega. Urmas vaatamata sellele oma päritolule ja oma niisugustele geneetilisele koodile ja mingisugune ta ise tegi nalja, et ega auk parankast kaugele ei kuku, aga tegelikult kukkus mõnes mõttes küll. Ja minu esimene kokkupuude Endel Sõgeliga oli kaudne, aga samas väga ere selles mõttes, et mulle ei jõudnud kuidagi kohale, ma õppisin ülikoolis ja pärast kolmandat kursust oli mul ette nähtud tõlkepraktika, mida saadeti Eesti raamatusse. Ja kirjatükk, mida ma pidin tõlkima hakkama, oli Tulipunane kirjade inglise keelest. Ja kõik rääksid, et aga see on täiesti ohutu, et see on juba pealkirja poolest. Mina hakkasin mõtlema, et mis ohutu, mis asja nad ajavad kõik või miks pärast. Ja siis lõpuks hakkas kuskilt kooruma, et kuskil kogu selle ehitise peal, kõikide nende tublide inimeste, kes seal kirjastuses töötasid, ma ei olnud ju tolla, ma olin lihtsalt praktikant, ma ei olnud isegi mitte tõlk. Tõlk kirjutati hiljem diplomisse sisse, aga seal oli tunda, et lehvis koha peal mingisugune vaim ja kõike kontrollis kui vana Jumal. No usklik teab, et Jumal näeb kõike, aga on samas armulik ja andestab. Siis teati, et kõige selle ehituse kohal lehvib kellegi vaim, kes näeb ja näeb läbi, aga kes ei andesta. Ja tema nimi oli Endel Sõgel ja seda öeldi sellise pühaliku ilmega, selline vandeseltslasliku ilmega, et seda ta nüüd ei kuulnud või loodetavasti magas maha. Ja mul oli niisugune mulje, et kellega siis lõpuks tegemist on. Ja oligi, nagu enne just Sven ütles, et korralik politruk. Aga ta ei olnud selles mõttes mingisugune tehtud vend, et ta teeskles. Ta oligi selline. Temast ei maha suguvõsast põletatud maa, kus said siis targata uue mingisuguse kultuuri või mingisugused meeletud uued viljad. Aga samas, ega Urmas oli tark poiss vaieldamatult, erudeeritud, sest ta ei pidanud maadema mingisuguste igasuguste igapäeva muredega. Volva käis järgi. Tema oli kodus välis Eesti kirjandus olemas. Ja loomulikult. Ta oli sellega kõigega kursis. Ja ta selle seda ei häbenenud. Samas Marlboro suitsud ja igasugused hea ja parem lahustuvad kohvid keskkomitee buffetist. Keskkomitee on see, kus praegu on meie välisministeerium. Nii et see aura kõik seal püsib. Ja kõige kõrgemal olid buffet, kus kõik see hea ja parem oli saada, mida nüüd saab igalt pool. Tõsi küll, siis oli ehtne Marlboro, praegu toodetakse seda Poolas, mis on pooleks mingisuguse papiga täiesti ametlikult. Ja seda loomulikult inimeste tervise huvidest, mis aiselt täpselt nagu tolla aegne ekstra, mida Marlboro puudus oli pidi tostutama. Senikava kui tihti peale Urmas enda käest, saime seda samast Marlborot, mis jälle lõhnas hästi. Üldse see Urmas lõhnas hästi, sellepärast, et seal oli iga mingisugune farmaatsia osakond või see väga, mitte farmaatsia. Farmaatsia on meditsiini osakond, aga parfümeeria osakond, kus sai ka, et oli hea lõhna kõige. Hästi lõhnasid loomulikult ka kõik võimalikud joovastavad joogid, mida samuti seal keskkomitee buffetis jaotati.
ja kuhu endel sõgelile oli loomulikult piiramatu juurdepääs ja mida ei häbenetudki. Ja võt, ja tänu sellele võt, seal tekisid need valikud ja siis ma sain teada, mis pärast see tulipunane kirjatäht on täiesti ohutu kirjandus. No, juba pealkirja tõttu. Aga loomulikult, noh, tähendab, siin on veel üks moment, mille ma hirmsasti tahaks juhtida tähelepanu. Kui meie inimestel tavaliselt kipub olema, ma ei räägi seda seltskonda siin, aga üldiselt, vene keeles on hea sõna abuvatil, ehk siis see on niisugune, noh, niisugune tavakodanik. Ma vihkan seda sõna tavakodanik, aga miks on erikodanik? No võtta endel sõgel oli üks erikodanik. Olgu pealegi. Siis muud tavakodanik kipuvad kõike seda nägema mustvalgetada. Siis sellel endel sõgelil olid ka oma krutskid ja oma nõrkused ja oma niisugused veidrused. Ja ega seal oli ka olelusvõitlus nendes sfäärides. Nendest ei teatud muidugi nende tava inimeste hulgast, ei teatud keegi mitte midagi, aga seal ka üldiselt suhteliselt halastamatu võitlus käis. Aga endel sõgel ma sain aru, oli ennast tõestanud, kui selline, noh, tõsimeelne, kindakäeline, distsiplineeritud ja vastuvaidlemist mitte talu tegelane, kes oli mugav, lihtsalt. Ja samas ei olnud ta kaugeltki mitte loll, nii et ta suutis nendest kirjandusküsimustest tihti peale ka kaasa rääkida. Ehkki oli teada, et mingisugused tabud eksisteerisid ja mingisugused asjandused. Just me siia sõitsime, mis arutasid, et talle pandi pahaks, kirjanikud panid kohutavalt pahaks, et noh, et kuidas ikka juubelid peeti tuglas ja majas. Aga samas, seda ma ei teadnudki, näiteks, et selle samase tuglase maja tegelikult säilitas ju see samane sõgel. Selle tuglase seltsi lõi ka sõgel. Ja tuglase seltsi lõi ka see samane sõgel, selle samase tuglase, kes kunagi 20-ndatel kirjutas, et noh, see Eesti rahvas ongi nagu ta on ja siin ei saagi kunagi midagi eepilist sündida, sellepärast, et see on liiga väikese, ei ole üldse mingit filosoofilist vaimu ja mingisugused niisugused nagu kreeklastel olid ja roomlastel olid eeposed, siin ei saagi põhimõtteliselt sündida, sellepärast, et see rahvas sinna maali üldse ei küünigi. No, ja kui on Penskel oli väga põhjadus, miks Eestis oli filosoof, et meil on sääsed. Muuses seal raamatus on nimeregister on tohutu pikk 422 inimest ja seal on ka kivisinnik sees. Jaa, ma tahtsingi hooglema hakata sellega, et see protestikiri, mis tehti selle Sõgla 75. juubeli pidamise vastu, sai kunagi kirjutatud Nüpli kevadkoolis, mingi noorte teadlaste kevadkool, kirjandusteadlaste kevadkool. Ja ausalt öeldes mina sain praegu kallest teada selle sinu käest, et see Sõgel selle maja päästis. Ega seda meile keegi kuskil, aga me teadsime tema muud tegevust, aga see osa, et seal oli ka mõistlik. Ja tegelikult, kui nüüd päris aus olla, tema toimetas seda seitsmeköitelist, see on selline paras mürakas Eesti kirjanduse ajalugu, kui palju ta nüüd seal ise tegi, eks seal olid nagu staalid, vinklid, igasugused muud tegelased. Ja see on siia maani kõige parem Eesti kirjanduse ajalugu, kui saad see punane mõla nagu välja jätta, kõik muu on okei. Okay. Ma lihtsalt just võrdlesin mingi oma asja jaoks läbi ajaloo, Eesti kirjandusõpikuid, kirjanduslugusid, et kes, mida ja kui palju kirjutab Jaan Oksa kohta. See oli kõige objektiivsem, kõige mahukam ja kõige esinduslikum nagu selline Oksa artikkel üldse Eesti ajaloos, nagu seda tüüpi, noh, spetsiaalselt noh, tööd välja arvata. Noh, ainult Oksale pühendatud uurimusi on ka, aga sellise kirjandusloo sees välistatud, midagi taolistatud pekstakse segas. Just, et see Sõgla juhitud nagu meeskond ikkagi töötas päris hästi. Ja siin on üks moment veel, mille ma juhiks tähelepanu. Jutusta ehkki surmas. Ta on suutnud jääda kuidagi moodi säilitada mingi vaevatuntava iroonia või niisuguse hea suhtumise. Ja seal on väga palju nimesid, millest on meie igasugused pürgerid millegi pärast püüdnud kuidagi viisakalt vaikides mööda minna. Ja sinna kuuluvad need samad igasugused Mikk Titmaad ja kuidas hävitati vooglaidu ja see on suurepäraselt kirja pandud.
kuidas oli nende kõrgemate partei tegelastega, kes hiljem, kellest praegu teatakse, kui no andunud vabadusvõitlejad ja vabaduse sädemekese rinnaskandjat juba enne sündi, no peaaegu, et umbes. Ja kuidas nendega ikkagi tegelikult oli, aga mulle meeldis tohutult see, et see on kiretult antud. See on nagu mingi meediku kirjeldus anamist, et mulle meeldib näiteks sama päär ja siis mitmed, noh, Luiga, palun väga. Nende kirjeldused siinsete mingisuguste olude kohta, need on parimad ajalookirjeldused. Arsti huvitab anamnees. Teda ei huvita, missugused, kas ta on punane, roheline, lilla või hoopis vikerkaare värviline. Ta kirjeldab ilusti, kui on mumps, siis on mumps ja kui on gonorrea, siis on see selge, et see on gonorrea. Ja siin ei ole ajuga mitte mingisugust pistmist. Ja kui on Muiga. Seks alla pugatsioon, siis on seks alla pugatsioon, millest ta ka kirjutab. Ja kui tema õde läheb suguhaiguste massilise levitamisest vangi, siis on see lugu seal kõik ilusasti kirjas. Absoluutselt. Kui suures Pugatsiova kohta ma võin nii palju öelda, et mitte endel, või vandust, mitte Urmas ei võtnud Pugatsiovat, vaid Pugatsiova võttis Urmas. Ja kuidas te ütlesid, et Pugatsiova ei ole tõeliseks artistiks ka linade vahel? Ainult täieliku etenduse. Kuulub siin. Ei olles selle seltskonnaga kokku puutunud, nii ongi. Tähendab, see on, kui see on päris hästi kirjutatud raamat kirjanduslikult, kui võtame stiili, kui ta ise selle dikteeris, siis noh, juba noh, kui see inimene räägib, see on ikkagi parem, kui ta kirjutab, sest noh, ta kirjutada sa võid igasugust soga, aga soga rääkida on palju raskem. Et selles mõttes on ta nagu hästi jälgitav ja noh, ilmselt on väga hea toimete muletel. Et see tõesti on, noh, ma võrdlen nüüd teise raamatuga, ühe vana punase Deborah Vaarandi mälestuste raamat, mis on kirjutatud, noh, ühelt ilmus ta, ütleme 2010. Ja see ei ole ju enam mingisugust nõukogude võimu, mingit hirmu, aga see on selline jura, nagu oleks kirjutatud aastal 53, enne Stalini surma. Selline puhine, no, mitte mingit kirjanduslikku kvaliteeti, ei mingit inimlikust, ei mingisugust tõde, mingisugune jahumine, selline nomenklatuuri topukese, selline, ma ei oska öelda, mis esi, see on propaganda. Parim asi, mis seal oli see, kuidas Urmas kirjeldab, kuidas ta käis Bruno Sauli memuaaride siis esitlusel ja ta pidas seal kõne. Ja lõpetuseks ütles, et noh, et memuaarid on nagu nad on, et vrjotka učastnik. Valetab nagu osalandja. Ja see oli nagu nende rindemeeste selline ütlus, sest ta ise oli laskur korpuslane ja nii edasi. Et ühesõnaga, ja siis kõik olid muhelnud ja siis lõid oma venniklasid kokku sealt. Et ta on tõesti väga avameelne, et seal tõesti tuleb väga palju. Ta on kuidagi säilitanud selle eheduse, sellepärast, et inimestel kipuvad asjad sassi minema ja kuidagi terve mõistus mingitel asjaoludel kipub täiesti noh, hägustuma või unustatakse mingisugused asjad ära. Ma mäletan suurepäraselt, kui ma käsin Tartus mingite asjatoimetuste tõttu ja Olga Lauristin sai 100. Üliõpilased, ajakirjanduse üliõpilased, kes on nüüd eriti erksad, peaksid olema ja teadma ühteist ka Eesti ajaloost. Valmistusid hommikul vara, kui meie tulime, no mis seal salata, kust me tulime või mida tegemast me tulime. Peolt otse tulime, siis üliõpilased, neljanda kursuse üliõpilased, ajakirjanikud, valmistusid suurte lilledega minema kedagi üles laulma ja mina tundsin, aga keda, tuttavad olid seal kundis, et keda te üles lähete laulma? Marju emal on 100. sünnipäev. Ma tundsin huvi, et kas te teate, keda te lähete üles laulma pidulikult? Aasta oli 2000 midagi. Olga Lauristin. Marju ema Olga. Kas te teate, kes oli Olga Lauristin? Aga kes ta siis oli? Ja nii oligi. Ja see oli neljanda kursuse ajakirjanduse tudendid. Aga kes neid õpetab? Üks Lauristin. Just nimelt. Aga perekonnast ei olnud midagi rääkinud. Urmase perekonna üks suuremaid saavutusi oli ju see Soome-Ugri kongress. 70. Ja see on nagu lahe, kui hakkad seda lugema, et siis võiks küsida, et kes kutsus siis keda nüüd Soome-Ugri kongressil? Kas Putin kutsus Kaljulaidi siia või Kaljulaid kutsus teda,
Soome-Ugri kongress oli KGB nagu superfestival. Selle nimel lähti kõvasti vaeva selle eesmärk, nagu siit raamatust ja ka Indrek Jürjo raamatust eelnes, Pagulus ENSV, tuleb välja, et eesmärk oli ju ENSV nagu niisugune laialdasem tunnustamine. Ja seal oli 300 külalist 16 riigist vist ja eriti olid politrukid õnnelikud, kuna sealt Ilse Lehiste tuntud keeleteadus Ameerikast, et siis oli festival oli tehtud. Urmas oli keskkooli poiss ja siis ta räägib, et KGB saatis ta isale siis ankeete nii-öelda iseloomustustega väliseesti kirjandustegevaste kohta. Ja siis ütles, et kõige paremad need iseloomustused oli teinud Lennart Meri. Väga täpne kirjeldus kõik, et kas saab koostööd teha, kas ei saa mitte koostööd teha. Muist siis on raamatus on ka selline dokument, mida kavatseti kasutada esimestel presidendi valimistel Lennart Meri vastu. Et see oli siis selline dokument, kus on kirjas, et ta on piirivalve tõlk olnud. Ja piirivalve oli KGB allasutus. Nii nagu Peksa, nii nagu Plavlin, nagu kõik need asutused, mis kirjandust kontrollisid, tegelikult oli julgeoleku allasutused. Aga siis ühesõnaga läks seal kuidagi niimoodi, et Lennart Meri tiim tegi head tööd. Ja siis Urmas läks isale kurtma, et vaat, mis nüüd tuli. Urmas isalt, et tead, las Meri saab presidendiks, et tead, see mäng käib üle meie peada. Juda on seal ära teeninud. Seal on suhteliselt ausalt ja veel kord, ta on kuidagi moodi objektiivselt, teda kiretu, suhteliselt kiretu ülevaade sellest. Ja kuna Urmas oli nii või naa otseselt selle sees, ega ta muide ei säästa oma isa ka ja suguvõsa absoluutselt, täpselt nii kui oli. Mitu korda öelda, mida te siis tahate sellest suguvõsast, mis alguses sai süütajatest, majade süütajatest ja teemadest tällest. No. Eriti hea lugu on tal oma emmaga, kes oli KGB eri väeosa, siis kes rikkus Urmase karjääri, sellepärast, et ta kirjutas kaebekirju ja Urmase saanti Soome. Vabadusvõitleks, kui Eesti vabariik ja siis ta kogus juba Savisaare valitsus jaoks infot ja koostas luure võrku nendis Vene tehastest Tallinnas, et internetside infot koguda. Aga ta oli ka väga andekas noor teadlane. Ta võitis oma mingi tudengi teadustööga Nõukogude Liidu, mis iganes võistlus, noorte teadlaste võistlus oli kuldmedali, mis oli küll plekist või vasest. Ja ta kirjeldab seda, kuidas ta siis seal saab seal auina kätte kuskil ja siis viiakse bussiga kuskile mingise imeliku nagu sõjaväeosa moodi kohta, niisugune väga kinnine, väga suletud. Siis antakse talle seal mingi test teha, ta arvutaks välja mingi ajapärast Ameerika sõjaväe vanuste. No kui palju on sõjaväe vanuseid Ameerika mehi selle aastal, siis ta arvutab selle mööda mõnes välja, see on väga tubli, et nüüd sa võid ennast pidada GRU alampolkoonikuks. Teiesugused mehed on kõik Ameerikas juba siia EIS tööd. Et see oli koha nimeli Kumpel, mis oli GRU väljaõppe keskus ja siis tõesti seal. See on tore. Et selles mõttes sellise potentsiaaliga teadlane oli. Aga räägiks võib-olla Apanantskist ka paaris. Ja loom. Urmasel oli selline õnn, et kuna Apanantski ise väga hästi nagu eesti keeles kirjutanud, siis Urmas kirjutas kõik tema kirjad. Ja kogu see oli juba siis, kui Eesti põhimõtteliselt oli iseseisvu maas ja iseseisvaks saanud. Ja tema räägib Apanantski, Leonid Apanantski rollist üldse esimese riigikogu koosseisu moodustamisel. Et sina tead Skaupat ju. Jah, suhteliselt hästi. Tähendab, ta tuletan meelde, et ta on üks nendest kurikuulsatest Laari relvatehingutest, nimetatud Laari relvatehinguteks. Ehkki kogu selle skeemi ja kogu selle kasumijaotuse arhitekt ja peafigurant oli ikkagi Leonid Apanantski ise. Ja siis ta rahastas kõiki esimesi suuremaid erakondasid. Kindel kodu oli üks,
Enne seda Andrus Saar Saarpollis tegi talle uuringu, et kes üldse võiks sinna kindlasse kodusse kuuluda, et kes eestlastel peale lähevad. Ja siis kindluse mõttes Urmas kirjutab niimoodi, et rahastati ka Isamaa. Ja lõpuks siis, kui kõik need diilid ja asjad läbi läksid, siis tänutäheks viis Apanansky kõik põhiisikud Iisraelisse, siis ütles kaubamaja, viis kaubamaja üldse, et oskan teda, mis te tahate, siis ma maksan kõik kinni. Ja Urmas on aina see ilusa kleidi endale. Urmas see prillid ei liima. Nii et väga seiklusrikas avameelne raamat, et tõenäoliselt ükski nomenklatuurlane tõesti ole sellist asja kirjutatud. Aga mis ta erinevad ju? Mida... Ajaloolane. Ajaloolane. Jah. Ta töötas ju alguses, mis partei ajaloo, mis arenenud sotsialismi osakonna juhataja, no see oli väga kummaliselt töökohadavõttel. Hiljem ühik teaduses. Aga siis oli ka nende töökohtadega oli kogu aeg raskusi. Ja mõtlengi, et Teaduste Akadeema Ajaloo Instituut ja Kompartei Ajaloo Instituut. Kompartei Ajaloo Instituut ja arenenud sotsialismi osakonna juhataja. Aga ta nägi vaeva ka, ega ta ikkagi... See pole naljakas. Tal oli kogu aeg üks jama pidevalt... Ei, aga mis meil praegu targem on? Noh, et kultuuriministeeriumist... kultuurilise mitmekesisuse osas on. Noh, mis see targem on? Ja peab ütlema muidugi seda, et noh, endel sõgel tähtsusetu isikeks ju Kulka ei pidanud seda raha... Noh, seda raamatut nagu... raamatu rahastamist nagu mingis teemaks, et... Veider on see, et üks inimese, kes kultuuriministeeriumi üles ehitas, oli see sama Urmas Sõger. Ja siis minema kihutati, kui Reformi Esa Peramand ja Signe Kivi võimu võitis, siis ta kihutati välja nagu koeraselt. Et tegelikult need töökohad ja asjad ja ärid läksid nagu üksteise järel nagu kuidagi halvasti. Aga mis mulle meeldis, oli seda räägiga Aavo Viiolist, kes oli finantsgeenius. Ja see raamatust on välja selline asja, et algkapital oli 4 miljonit. Suurkapital ja algkapital 4 miljonit. Sellest keerutas ta börsil 16 miljonit. Maha mängis 8,5 miljonit. Nii et kui meeks siis 3,5 miljonit ja ikkagi kasumis kultuuriministeerium. Ja kuna enamus raha viidi ju kasinas, siis raha tuli ju seal kui on tudakas. Mingis osas Veine nüüd seda järgi teha ja siis see igaline, sest kaotas oma. Nii et ühesõnaga raamat peaks nüüd ilmuma paari nädala jooksul ja mingi moodi lugege. Kas oled kohtuasjadeks valmis tegelikult? Ma kujutan ette, seal on üpris palju sellised ka perekondlikke detaile. Ja no, halastatud ei ole ka nendele perekonna liikmetele, kes on üldiselt Urmase suhtes käitunud, noh, küsitavalt. Mis küsitavad selles on, kui sa oled insulti läbi teinud ja siit pannaks perekond paneb su hullumaija, naised, lapsed, no mind korpare, valetavad su peale lihtsalt selleks, et su merejärsed no, maja kätte saada. No, see on see kõik väga ühemõtteliselt selge, see on küsitavad, ei ole mitte. Ma püüdsin veel kuidagi. Raamatu lõpp on vastuse, et miks ta võibolla teatud hetkedel nii avameelne ja nagu ütleme otse ütleb, et aga eks ta või põhjus. Nii et Urmas Sõgel. Sõgelite saaga. Jah, see on ikkagi väga... Ja tõesti, ma ei tea ka teist sellist nagu kommunistide siseringist tüübi mälestusi, mis oleks nii ausad. On küll mälestusi, aga ei ole ausad, ei ole usutavad. Ja seal on väga palju värvikaid detaile. Kas oli ära Anvelt või kes koolipoisina jõi oma... Vanaisa monumendi. Vanaisa monumendi on õrut ja politsei tuli, siis näitas õpilaspiletit. Miilits. Või miilits, jah, siis oli miilits. Ja sai rahulikult edasi. Ei oli, see on see... Vanaisa monumendi. Miks ei või koolipoisse õrut juua? Ja muidugi, seal on üks huvitav nüants veel ju sellest... laskurkorpus ajast, et ma ei tea, kas keegi on kuulnud sellist asja nagu vintridesant. Vintridesant tehti pärast, toimus pärast Tehumaardi lahingut ja põhimõtteliselt Eesti mehed, kes olid laskurkorpuses, läksid kindlasse surma, sest et need desant laeva kapteneid otsustasid ja viskavad nad kus varustusega külma vette. Ja siis... Kuulipilga tulevad põhimõtteliselt. Ja Urma see siis nii-öelda
isa oli üks nendest, kes keerasid oma selle kuulipindu toru ümber ja ütlesid, et täiskõik tagasi. Madruse poole. Et siin me ei maagu täna. Ja kõige naljakum on see, et pärast siis mindi ju korjama. Ma siis oli püstoriga, aga kapten oli automaat. Ja pärast kui mindi tagasi veel korjama sealt neid väga vähe ja ellu. Kivide taha või mingite kivide taga suutsid kuuli külmas või kuulipilda tulel ellu ja üks nendest oli kes? Mart Juure isa. et see oli huvitav fakt. Ja seal on isegi mõned pildid on nendest tendrites, millega sõideti sinna. Et see, sealt, kui ma eksi, kas on nii, et 700 meest läks, 200 sai surma ja ma ei mäleta. Ma praegu faktides ei pruugi olla täpne, aga see oli ikka väga korralik. Need, kes siis Saksast poolt üles korjati, need viidi veel, võeti vangi ja viidi Kuramaale. Muidugi seal on veel selliseid kirjanduslooga seotud nagu helged seiku seal raamatus. Näiteks Teet Kallase Heliseb kõliseb saamislugu. Lugu oli siis selline, sellest on teine versioon ka. Urmas Sõgel kirjandab seda, kuidas Teet Kallas purjuspäi kõrtsis, saatis pikalt väga konkreetses soolejuhti siis kogu laia koduma partei ja valitsuse ja suleti hullumaija. Aga mina olen kuulnud varianti, et tegelikult ikkagi kommunistidest nagu kirjanike liidu tüübid sekeldasid talle hullu arstit, et ta ei läheks vanglast. Et ta automaatselt siis hullumaija ei suunatud, vaid ikkagi ta päästeti vanglast. Ja hullumaista kirjutas siis romaani Heliseb kõliseb, mis on ükkõi surrealistlik, modernistlik romaan. Ja selle ilmuun ei oleks olnud üldsegi nagu ilm selge. Aga siis Urmas Sõgel väidab, et tema siis oma isale endel ütles, et kuule, aga normaalne mingi, kuidas ei saa, et Venemaal, mis praegu toimub, meister Margarita Bulgakov ilmuun ei saa, et eks ole Heliseb kõliseb ilmuda, aga käime ikka nagu peavooluga kaasas ja raamat ilmus. Et siis muidugi mitte otse, et siis noorem Sõgel vanemale ja vanem siis klavlitile, et nii Helise kuidagi käis. Et kui see on õige, siis tal on ikkagi ka kirjandus ees täiesti nagu arvestatavaid teeneid. Ja pildimaterjali on seal 200 pilti, unikaalsed pildid. Pildid, dokumendid ja neil on väga head algirjad neil piltidel. Piltid algirjad, see on tavaliselt üks mingi tema teksti kõik. Ja see on mingi 100 lehekülge raamatu lõpus ja see on väga magus kokkuvõte kogu sellest asjast. Kõik need korterid, suvilad, seltsimehed ja pankurid, Apalanski tüüpi tegelased. Muuses korteritest rääkides, Urmas oli paras nifertist, ta sai teada, et ju läheb korterite tagastamiseks. Ja ta lendal oli ka eestiaegne korter, see sama maja, kus meil oli oma korter, oli meil ülevalt naabre. Ta kasutas siseinfot ära ja müüs maha oma korter. Ja teie jäeti korterist? Me ei meil. Meil on ta siseinfot ei... Muide korterist oli väga hea lugu selle Fenno-Ugri ja Fenno-Ugristika kongressiga. Väga palju välis küll olisi väga tähtsaid. Ja mida korraldas siis vana Sõgel endel? Läks sinna, kui vaja ütles, mul on vaja väliskülalisi vastu võtta. Kuidas ma teen seda neljatoolises korteris? Puukütega korteris. Võimatu. Ja siis ta läti kindralite majas kuuetooline korter, et ta saaks selle kuuroperatsiooni edukalt läbi viia. Ja see oligi edukalt läbi viidud ja ta sai mingi väga kõrge tiitli. Sai kõrge osa. Mis akadeemikte pärast seda korteri affääri veel oli. Et nii elati puna Eestis. Ega siin mul tuleb lihtsalt sellega seoses meelde, kuidas Uda, kes oli siin Walter Uda, tal oli ju uhke maja, oli Sääsi tänav. Ja siis tegi noorele kutsumeli sekretärile Margus Viirale, Kadi Viira praegu Eesti Pangas, seal Kapre nimel tagasi, Jans Kapre tütar, et siis tegi ettepaneku vahetuseks, et kuulge noored ilmselt järgu maja vaja, eks ole. Ma olen vaidel oma korterisse. Täpselt mõni aasta ille paup. Austraaliast tuli omalik tagasi. Tahaks teada, palju tegelikult oli neid, kes seda siseinfot ära kasutas. Ma arvan, et see oli ikka päris... See oli enamus. Kuule, ma küsin, kes see toimetas mulle kõrvust? Mart Aare, minu isa, on see, kes seda asjaga koostajad. Ja seal oli veel palju abilisi juures, et seda saab vaadata või sealt kanta vahet. Ja palju nimede registris oli? Nimede registris on 422 inimest ja me just vaatasime, et nimede register sellise raamatu puhul, mis peab olema. Muidu ei jõua keegi üldiselt otsida, siis need osalised saavad ka kohe, ei pea pindama. Mina leidsin ennast ilma registri. Ma ütlen, et midagi nagu välja käib.
kus juures mitte midagi ei jäänud välja. Et tingimus oligi, et isa ütles talle niimoodi, et me võime selle asja nagu kirja panna välja anda, aga see peab lihtsalt olema nagu aus, et roosat udu ei ole mõtet ajama hakata, et anname tuld. Ja olen lugenud kinnitan, ei ole udu, ei ole roosa. Aga sain Mardi jutust veel niimoodi aru, et siiski sugulased käisid ja hakkasid masseerima, selles mõttes. Jaa, see on raamatus kirjas ka, et ära ikka kirjutad, kui sa oled lolliks näinud, et umbes, kes seda jama lugeb. Ja noh, tavaline asi tegelikult. Aga see oli ta ainuke rõõm, kui ütleme, ma arvan, et sa hoidis teda elus. Et need viimased kolm aastat ikkagi, et see oli nagu suur asi tema jaoks ka. Ja kui kellegi on endel sõgeli loomingu vastu huvi, mul on selline käepärast siin Viismurk ja meie nimeline artikli kogumik aastast 1980 on lihtsalt nii punane ja sõge, et on anna olla. Mõtlesin, et ma loen ette, kui ma parem ei loe. No Elli ei pea siis nimelt taha üldse kirjutama. Sõgel nagu sõge. Sõge punane. Muises see oli tema hüüdnimi. Tõsi. Ja seda kasutati juba kuna minu papa kuidagi oli kokku puutunud, oli ka Eesti Vabastaja korpuses. 354 Tallinna vabastajad. Et need olidki poisid, kes pandi pärast Tallinna vabastamist Saaremaad. Ei, nad kesid, kurat, nad kesid enne, kuidas see oli Saaremaa vabastamine, jah. Et need poisid pääsesid nagu sellest. Need, kes Tallinna vabastasid, leitar tulistame, et see inimest pole olema olnud. Ja siis ta oli juba laskul korpusaega olnud selline mees, kui ta nagu tunti ja teati. Muusi väga hea, et raamatud on Hanno ajaloo kirjutatud laskul korpus tuleb koju, liik ja luuki. Et tegelikult saab väga palju huvitavat teada. Mu enda üks vanavanaisa oli laskul korpuses sundmobiliseeritu ja teine siis jällegi käis kogu selle asjaga oli Tšehhi põrgul läbi, et jälle kaks eri poolt, eks ole. Ja ma haksin suvel ajama neid jälgi natukene ja soovitan, kui kedagi huvitab, Hanno Ojaloo. Ja tema Ojaloo. Teid sa mulle lugeda, sest et ausalt seega papa ei rääkinud sellest. Minu vanavanaisega oli sama lugu, et ta ei mitte ühtegi sama. No tal tuli mingi, nende jao üle tuli korra külla. Ma mõtlesin, et ma olen iial enne papa, et nii külmalt suhtub inimesi. Selgus, et kui nad forseerisid ema ja sa oled Eesti poisid, kes andsid alla, et tõmmas maa kõik. Papa ürast seda, et ma ei saa. No ma pean sai see vastu ka, võtsin vastu võtsin viin, aga külm suhtumine. Et laskur korpus oleks muuses hea teema, millega kaperdada, kui pronks sõdu. See on tegelikult veel kirjutamata lugu täiesti. Jah. On Hanno Ojaloo kirjutanud selliseks. Eesti rahvas raamik. Selge. Suur tänu, et kutsusite külla. Väga meeldiv õhtupoolik. Loodame, et raamat tuleb hästi. Loodame, et jah, raamat räägi elab. Ta on lahe ja lõbus ka veel kõigil. Jah, on. Ta ei ole masenda võõrestki otsast, vaid see on niisugune. Ta ei ole selline nagu tuima higise tööga ära tehtud, nagu need paljud eluloraamat. Ta on lihtsalt kuskil keegi on teinud lepingu kellegagi ja kolmas siis üritab kuidagi raamatut teha ja ta müüdigi eeldust ei ole selle jaoks. Ei ole inimest, ei ole sündmusi, ei ole oskust kirjutada, et siin on tegelikult kõik see olemas. Elu jaatav ja võõrastava jaatav. Palju on ju raamatud, millest võiks filmida, aga millegi pärast filme tehaks ainult valitud teema. See on omaette küsimus. No, filmitegijatega on ju levinud seisukoht, et Eestis ei ole ju ühtegi raamatud, mille ei teha. Nad ei ühtegi lugedud. Ja siis imetakse pastakast välja. Ühena leidsid tõde. Ei, ühena leidsid. Sellega läks aastama. See on ju pööraselt, see on selles mõttes üks suurepärane asi, et näitas, et ikkagi klassikalised teemad need kõnetavad. Ja päris tingimata mina usun, et ma vähemalt loodan kunagi, et siin Koidule muuseumi juhataja tegelikult sellest Jansen ja sellest rahvusliku ärkamise ajast saaks üks selline seriaali kokku, milleks oleks muidugi õpetlik ka tänasel päeval ja muidugi
meil kuidagi tolksti Eesti Vabariik sündi äkki, eks ole, aga arvestage, et 1857, see on 50 aastat enne seda, Jansen on välja näitas, et tere armas Eesti rahvas. Ja 50 aastaga, no ma olen ise nüüd 50 aastat teadliku elu elanud, nagu saan aru, et see on ikka pööraselt lühike periood, saada kultuurrahvaks, sest ainult kultuurrahvad saavad enda lubada oma riiki. Et see on kangenastegu. Ja see ei ole sündinud tühjakohaga. Pärast juba need, kelle kõhud täis olid poisikesed, tulid nagu Tuglas ütlesid, no jah, no mis Eesti pole midagi enne teda olnud, mis mitte midagi. Noor Eesti ja no. Samas rahvaluule kogu on ikkagi iirlastele number 2 maailmas, see on ka asi. Ja muidugi, see muidugi. See on ka asi. Ja see on, kui tänapäeva lugeda neid vanasõnadeid, pakse köiteid, kõnekäändude köiteid. Absoluutselt, tänu Urdale, kes hakkas seda tööd tegema. Aga pange tähele üks asi, mis ma räägin kultuurrahvastest, oli see, et oli vaja luua kultuurkirjandus. Selleks oli vaja võtta sakslaste tordelid eebelid teemasid ja kohandada talumehele, mis sellest kord hakkas aru saama. Eks ole, muidugi, mis mõttes on kirjutanud saksa märkis. Siis Kreuzbandi teenet ja muinasjuttude kunstlaul oli see, laulukõne antakse kunstlaul ja nüüd antakse rahvaluule tekste ja kõike kõik. Teatri kõike ja see teid need kultuuri inimesed. Esimese eestlaste laulu peal olid kõik laulud eesti keeles. Ja on eesti viisi peal enamusest, aga tekst oli kõigil eesti keeles. Esimese laulud on loomulikult, jumal keesed kaitse saa lauldin ka eesti keeles. Selles mõttes üks, ma arvan, et tuvid sa teeme, mis on ääres. Aitäh! Aga mõtlen veel, levitan sinna poole, et järgmine kord on kokkusaamine novembris. Kas see kuupäev mäletate? 18. Peast on. Minu mõelest. Kolmapäev peab olema. Jaa, 18. Ma mõtlen, 18 on kolmapäeva kindlasti ja minu mõelest oli 18.20. Vist oli, jah. Jah, 18. november Koidule muuseumis, meil on siin väga vahva. Just. Eks ta Facebookist paistab, kui väga aadi on saanud.